Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesseḥfeḍ-aɣ, le promoteur numéro 1. Yakk lḥalat, yakk leḥwal di nettɛici, yefka-yaɣ-id ladɛiya. Aṭas i yellan, mačči d ayen ad d-iniɣ tura, walakin bixtiṣar. Tamezwarut, ad xedmeɣ ccɣel riḥlat l-insan, yeɛni voyage n bnadem alma yemmut. U dagi ɛla kulli ḥal voyage-agi iḍul, walakin d-xtaṣreɣ baɛḍ lmaḥeṭṭat. Tamezwarut, ad nebdu seg wasmi ad d-ikker seg yiḍes. Ikker-d ṣṣbeḥ, ldint wallen-is, yufa ṛṛuḥ-is tuɣal-as-d. Tamezwarut ara yexdem ad yeḥmed Ṛebbi. Xaṭer lukan d taxriṭ i k-iṛuḥen, surtout ma tesɛa kac melyun neɣ 2 imelyunen, neɣ 10 neɣ 20, ad k-tt-yaf yiwen ad k-yini, ha-tt-an texriṭ-ik. Lebda tcekkireḍ amdan lfani, wellah, ma sha Allah, si ɛfu Ṛebbi, ya Ṛebbi yerra-yak-d ayen ɣlayen d ṛṛuḥ-ik. Ur ɣ-d-yenni ara mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ɣer surat Lbaqara, axaṭer aṭas di ur tt-id-qqaren ara, ẓẓayet, meqqret aṭas. Yenna-yak-id yiwen n wawal: الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي وأذن لي بذكره. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi i yi-d-yerran ṛṛuḥ-iw, u ad ḥemdeɣ Ṛebbi i yi-d-ifkan lɛafya, ṣṣeḥḥa, ulac am nettat. Tufiḍ-d iman-ik ur tesɛiḍ ara sṭer, ur tesɛiḍ ara le mal, u yefka-yak laden bac ad t-tdekreḍ. Xaṭer لا نذكر الله إلا بإذنه. Lḥadit ṣaḥiḥ, yerwa-t-id imam ṣṣaḥabi Abu Hurayra. Mbeɛd, amdan-nni ma yeffeɣ seg uxxam-is, yeffeɣ seg uxxam-is, d acu ara d-yini? Mi ara d-iṣubb les escaliers, acu ad d-yini? بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أزل أو أزل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي. Ɛla kulli ḥal, lweqt ulac bac ad d-sreɣ akk laḥadit-agi, walakin ad d-iniɣ kan lɛibra, a win yebɣan ad yeḥfeḍ, neɣ ɛla laqal ad yecfu i lmeɛna, ad t-id-yini lukan s teqbaylit, Ṛebbi ad t-yeqbel. Yakk laḥadit-agi ara d-iniɣ akk ṣeḥḥant, bac yeɛni ur ttḍeyyiɛeɣ lweqt i ssanad, yakk laḥadit-agi ṣeḥḥant. Ha-t-an lɛebd-nni yekcem lǧameɛ. Ad nezwir deg umkan ccaraf, أشرف مكان وهو المسجد. Yekcem lǧameɛ, acu ad d-yini ma d-yekcem s uḍar ayeffus? Ad d-yini: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Mi ara yeffeɣ beɛd taẓallit, ad d-yini: اللهم إني أسألك من فضلك. Mi ara yesli ladan, ad d-yini akken i d-yenna ladan. Yenna-d الله أكبر الله, ad d-yini الله أكبر, ad d-yini لا إله إلا الله, ad d-yini لا إله إلا الله. Mi yewweḍ حي على الصلاة، حي على الفلاح, ad d-yini لا حول ولا قوة إلا بالله. Mbeɛd mi ifuk, acu ad d-tiniḍ? Ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Wagi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k, a win ara d-yinin dduɛa-agi i netta, yeɛni di lfayda-s netta, bac Ṛebbi ad s-yefk mqam ɛlayen, yenna-yak: وجبت له شفاعتي. Yeɛni yawm lqiyama d netta ara yilin d acfiɛ-ik yawm lqiyama. Mbeɛd, beɛd ṣṣalat, d acu ad d-tiniḍ? Akken d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i Muɛad bnu Jabal, ṣaḥabi, yenna-yas: يا معاذ والله إني لأحبك. Yenna-yas: Ya Muɛad, wellah ar k-ḥemmleɣ. Yenna-yas: Ur ilaq ara ad tɣefleḍ neɣ ad tettuḍ, mi tfukeḍ taẓallit, ad d-tiniḍ: A Ṛebbi, ɛawen-iyi bac ad k-dekreɣ, bac ad k-cekkreɣ, bac ad k-ɛebdeɣ. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Wis setta, adɛiyat ṣṣabaḥ walmasa. C'est standard, ladɛiya-agi lhant ṣṣbeḥ, lhant i tmeddit, aṭas i yellan. Ma tadin أصبحنا على فطرة الإسلام, ma tameddit أمسينا على فطرة الإسلام، وكلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا، وما كان من المشركين. Ad d-tiniḍ: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Ad d-tiniḍ daɣen yiwen dduɛa yettɛawan-aɣ deg wayen yeɛnan lehmum, lmacakil. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Illa daɣen yiwen isemma-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam سيد الاستغفار. Awah, Ṛebbi ad t-neḥfeḍ merra lḥadit-agi. Isemma-yas Sayyid, netta d sidhum kamel di listiɣfar. Acu ad d-tiniḍ? اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Tura ad nruḥ عند السفر, lɛebd iruḥ ad yinig, isafer, yerkeb ddabba ines, ama ṭṭumubil, ama ṭṭiyara, acu yerkeb, ad yini: بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Tafik alma d الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون عنا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. Mi ara d-yuɣal si ssfer, ad d-yawi akk ladɛiya-agi, wa s-yernu: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. عند الكرب, ma teḍru lmuṣiba, yusa-k-id yir lexbar, acu k-yeḍran? Yella daɣ yiwen dduɛa, yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerwa-t-id Saɛd ben Abi Waqqas, yenna-yak: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إني لأعلم كلمة, ẓriɣ yiwen n wawal, لا يقولها مكروب, win yellan di lmuṣiba, illa di ṭṭiq, إلا فرج عنه, ad t-issufeɣ Rebbi si ṭṭiq ɣer lewseɛ. D acu-tt? Ini-as: كلمة أخي يونس. D gma-s di nnubuwa, mačči deg idammen. أخوه في الرسالة، في النبوة. Ini-as gma Yunes. Yunes, Sidna Yunes, teẓram amek? Ijerreb-it Rebbi s yiwet tejriba ɛajiba. Ɛajiba. Illa yečča-t lḥut, ikcem aɛebbuḍ lḥut, lḥut di lebḥer, di ḍulumat. Ya ɛajaba. Alors, nnan-ak lɛulama, nnan-ak izmer ad s-yini: ya Rebbi, c'est trop. Amek, yakk rrusul jerrben normal. Wa s lehlak, wa s lmuṣiba, wa s kkes-as mmi-s, wa, nekkini ya ɛajaba, aql-i deg uɛebbuḍ lḥut, yernu ur yečči ara, kan yečča ad mmteɣ ad thenniɣ. Aql-i deg uɛebbuḍ lḥut, lḥut di lebḥer, ileḥḥu di ṭṭlam. Walakin Rebbi iwelleh-it ar yiwet n tidet d tameqqrant, yenna-yas: ya Rebbi, ad k-ɛebdeɣ anda ur k-iɛbid yiwen. Ṣaḥ? Yella wi iɛebden Rebbi deg uɛebbuḍ lḥut? Ɛebden Rebbi lɣaci sufella n teflukt, sufella lbabur, c'est normal, ur s-qqaren kan Sidna Yunes, wa, ma tebɣa ad am-tekcem. Walakin attention, لا تغامر. Walakin Sidna Yunes, acu s-yenna dinna daxel uɛebbuḍ lḥut? Yenna-yas: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. U tagi yewwi-tt-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, u lḥadit-agi yerwa-t-id Limam Tirmidi. Alors, a win yellan deg yir ḥala, ad yedɛu s dduɛa-agi, ad d-yini: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ha-t-a waḍu yetthubbu-d, aḍu yeɛni lhayjen ameqqran, yekkat waḍu, acu ad d-tiniḍ? اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا، اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. Yeɛni Rebbi ǧɛel-it d aḍu inefɛen, mačči d aḍu yeṭṭurrun, xaṭer yezmer waḍu ad iḍur, u d ayen teẓram. عند سماع الرعد, rrɛud-nni yekkaten kif kif, wagi yusa-d fi kitab Lmuwaṭṭa. Acu d-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم mi ara yesli rreɛda? سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. Ad tsebbḥeḍ Rebbi subḥanu, am akken rreɛd يسبح بحمد الله عز وجل. Rrɛud ur ɣfilent ara, kečč kadalik ur ɣfel ara, d rreɛda inefɛen, mačči d rreɛda iṭurrun. D ageffur kif kif, yezmer ad iḍur, walakin illa yiwen dduɛa, tewwi-d Ummuna Ɛica Umm Lmuminin, ad d-tiniḍ: اللهم صيبا طيبا, yeɛni Rebbi ncallah d ageffur inefɛen, mačči d ageffur iḍurren. Wis 12, الحياة والموت. Aṭas n yemdanen akin ncallah ad mmteɣ. Awer yedda f ssmana tayeḍ, awer yedda f waggur wayeḍ. Annect-agi akk ur iǧuz ara. Illa yiwen dduɛa ǧamiɛ. D Rebbi i yeẓran ma d ddunit, d tudert-ik yelhan neɣ d lmut-ik yelhan, ad d-tiniḍ: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. A Rebbi, efk-iyi-d ayen yelhan, ama d lmut efk-iyi-tt-id, ma yella d lḥayat, tudert, efk-iyi-tt-id. Axir maḥeṭṭa d lmut, mi ara yemmet bnadem, wagi d l'arrêt aneggaru, dayen, dinna mi k-id-yusa lexbar neɣ teḥḍer dinna, ad d-tiniḍ: إنا لله وإنا إليه راجعون. Tagi d l'aya, llant laḥadit katira i d-iweṣṣan fell-as, bac ur nɣfel ara fell-as. Mbeɛd lmeyyet-nni, ara naweḍ kamel ay atmaten, mi ara t-nsiweṣ azekka-is, neǧǧa-t anda ara naweḍ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yeɣfil ara f dduɛa, iqqar-asen i ṣṣuḥaba: gma-twen ata yenṭel, استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Lmeyyet-nni mazal yeḥwaǧ dduɛa-nneɣ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-asen: "Semḥet-as i gma-twen i nenṭel tura, u ḍelbet Ṛebbi bac ad t-itebbet limtiḥan aneggaru, xaṭer yewɛer mi ara d-yaf Munker wa Nakir zdat-s, di ṭṭlam weḥd-s, deg uẓekka weḥd-s, ad s-nedɛu bac Ṛebbi ad s-yefk lkuraj, u ad s-ixdem afud, u ad t-itebbet ɛinda ssu'al", akken d-yenna Ṛebbi fi surat Ibrahim, l'aya 27: "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Ama di ddunit, ama di laxert. Axxam amezwaru n laxert d aẓekka, lxitam, inek: "فإنه الآن يسأل."